Foarsitter Wieling en iismaster Oostenbrug ha hjoed in ynspeksje fan de rûte dien. Yn it suden hat it iis noch net de needsaaklike sintimeters dikte. Op de Luts is it iis noch net goed genôch, lykas de Sleattemermar, it iis by Molkwar en hjir by de Galamadammen. En dan mjit ik hjir 11 centimeter op dit momint. 11 centimeter? 11 centimeter haw ik hjir, ja. Dat wie 5 en dat is snel oangroeid nei 11 centimeter. Ja. Juster wie it noch 5? Juster wie it noch ûngefear 5, ja. Ja. Dus wy binne wat dat betreft sear kontent. Ja, bêst. Ja. Hoe liket it? No ja, we binne hurd bezich. En we probearje hjir in knappe baan troch te krijen. Is dit it minste stikje hjir? Ja, dit is it minste stikje. Ja, en fierderop ek hjir. Dit is eigenlik in min stikje, want we hawwe in soad wetter ûnder de snie hân en dat kinne je hjir ek sjen. Yntusken wurdt der nei in alternatyf sjoen. Dus we pakke de fluezen der no by. Dy wurdt der hjoed ek by lutsen en ja, dan moatte we sjen wêr't we lâns kinne. En hoe is it mei de fluezen? Wat ik krekt hearde, 10 sintimeter, 9, 10 sintimeter, goed iis. Dus as alternatyf sette we him derneist. Leafst troch Balk, dat is in prachtich plaatsje, mar as it net kin, ja, dan moatte we de oare kant om. Mooglik giet ien part fan de riders wol oer de Luts by Balk en it oare part net. Alles wurdt út de kast helle om it trochgean te litten. Sjoch, salang as ik iis sjoch, dan bin ik in tefreden man. En dan bin ik ek altyd noch steeds optimistysk dat we alle dagen wer in stap meitsje. No, it is no wer kâld, it is mar loekerich. En ja, as it fannacht wer even friest, komme wat wolkjes, mar Piet seit toch noch wer 7, 8 graden. Folgens my, sa stadichoan, is alle snie oan de kant. Dus wat we minsklikerwiis dwaan kinne, en dat fyn ik dan dat we dat yn Fryslân sa dogge, dat, no, dêr kinne we geweldich trots op wêze. Mar dan moat toch dy natuer wer oan de gong. En fannacht hat it geweldich kâld west. Ja, de foarútsjochten. We hâlde alles yn de gaten en mear kinne we net dwaan. It sil in race tsjin de klok wurde. Foar tongersdei wurdt in dip yn de winter foarsein en moandei is it teiwaar. Ja, dat giet goed, ja. Komt helemaal goed. Minsken enthousiast, iedereen yn it spier. Ja, der binne wat minsken oan it wurk, hè, frijwillich. Ja, wat toch? Jim ek.